Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba. Hotá monot foijjé de, añára Rohingyar hál loiyaré, Yakub alaihissalamor fua Yusuf. Yusufor ekkán kissár mazé, Yusufor ekkán hamor mazé, Yusufor ekkán torikar mazé, Yusufor ekkán fitenar mazé, baade Yusufor bái ende, ze bái ende kuar mazé félai dil, hé bái ende de asé de Yusufore suk dai. Sura Yusuf 245, safar lombor, ayat lombor óiye de 84. Yiánor mazé Yusufor bái, Yusufor maar boitta zibá accíl, zettór mazé Yusuf de asé de háiddo montiri óiye Misiror mazé, bout hosto ar de mehénnot óiyore Allah, Allaye zaré izzot de taré de asé de asolor mazé izzot sóiyar izzotoré Allaye luksan no goré. Abar uán mone no goijjó, Kuranor mazé beci ultha faltha de asé de maincé butti takol de de dahá za. Hoó de Allaye zaré izzot de, hoó de izzot íba hoó, honikiye hótom gorí no fare. Allaye zaré izzot de, tar izzot íba hótom gorí no farile Allaye héntolla ottorfiya ham goré. Allaye izzot de hoilé, hén ottorfiya ham no. Kaferore héntolla izzot no de, izzot Allah, Kuranor bácare buza. Zobordos ekkán de añárar báca hóraf, hóraf báca. Allah kiyamotor maçor mazé ayat íba muúntu diyóre tuáñre zuab dito óile tuñí ki? Allaye bóle zaré izzot, hítar izzotoré honikiye hótom gorí. Tóile Allaye duniyair mazé Allah to honikiyóre zulum no goríbo hoiyé, Allah nize wada goijjé, añí honikiyóre zulum gorí no. Te hé hísabe Allah kafer ókkolore zulum goijjé hone? Héntolla jahel ókkolore Allaye zulum goijjé hone? Allaye tarare zulumor rastar mazé estemal gorér. Yián de asé de Kuranor báca no buzí ba enzam don. Ze izzotolla bóli, Allattú izzot loibálla bóli ze tuaijjo goré, Allaye hoódde añí hítar izzotoré honódin de asé de borbad gorí no di. Ze añáttu duniyair uore Allar torfóttu izzot loibálla entezar goré, sobor goré, hítar izzotoré zodi se fura duniyaiye zodi se hótom goitto saádde óile, añí Allaye de asé hítar izzotoré añí hótom no gorí. Izzot loibálla toiyar ówa foribó. Te hétolla no, ei kanot hín de asé de añára no hoón sa, Allar uore de asé de maincóre bák goron no doón sa. Kafer ókkole ya bout zone de asé de asolor mazé Daktor Zakir Naik lói hé bafe de asé sual goré, añárar Kuranor de asé de bekká diya gollot de. Kuranor báca buzá gollot de. Hoó de Allaye zaré saá taré hédayet de, hoó de zaré saá taré Allaye hédayet no de. Híyar tinaró bekuiffá buzá Kuranor mazé. Híyar tinaró de asé de oinnai buzá. Héndilla maincóre bák gorí féla. Yián óiye de kiyamotor maçor mazé Kuranor de asé tofsil gorí gorí jahannamot zon. Allaye zaré saá taré hédayet de de no. Tóile kaferolla Allattú ducmoni asé, tóile fasek ókkololla Allattú ducmoni asé, tóile de asé de munafekolla Allattú ducmoni asé. Na, Allah hoiyé de, "La yuzlimun, la yuzlimun." Añí honikiyóre zulum no gorí. Allaye hoódde, Allar bácar mazé añí hoódde, ze hédayot saá, añí hítare hédayotottú bettó no gorí. Ze hédayot saá, añí taré hédayotottú bettó no gorí. Ze hédayot no saá, areggúa ayator mazé hoódde, "Ya Rosul, tuñí hítare de asé de bolakkari no goijjó." Sura Bakarar mazé hoiyé, "Innallazina kafaru sawaun alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Ya Rosul, tuñí hítarare zeto gorí buzaibá buzógoi, zeto kucíc goríba gorógoi, zeto mehénnot goríba gorógoi, la yu'minun, tará hoóde iman no aníbo. Toi añárar ulama ókkole Kuranoré de asé de gollot buzánor zoriya duniyait táki de asé de maincóre bák gorí féle. Kafer, mucérek, Yuhud, Nasara, zalem, munafek, fasek, misabazi, iín de asé de Allar ducmon banai di féle. Insán ódin añára beggín uggúa. Hétolla ar híkka no zai, yián de asé de Kuranor bácare sóiyi zagar mazé estemal gorón sa, no buzíle de asé de no hoón sa. Uottú de asé de tentenna tentenna goríyore, bilbijja gorí goríyore, maincór hañsé de asé de Kuranor ayatoré no foóñsón sa. Kuranor ayatoré zibá buzóiba, gobír bábe buzíyore baade de asé de héndilla goríyore, maincór hañsé foóñsón sa. Manúic de asé de fakka fakki, ziyán buzí fari híyan, fakka fakki de asé de dóri faribó, híyanoré mani faribó. Manúic íba fakka fakki imandar óibo. Te hétolla Allaye honikore ducmoni no gore, añí híkka no zai. Zettót mazé Yusuf aláihis salamore de asé de, Yusuf foigamborore de asé de, kuar mazé félai di, ala misilor bañci loi giyé, lamba kissá to Kuranor guñça de asé de, só háñt sófa de asé de asé, eddur lamba hono hoi no farim. Bana akiri gán hoi diya ziyan, 80, ayat lombor 84, 85 iyanor bútore. Zettót mazé Misiror de asé de háiddo montiri boinné, toi Misiror mazé de asé de Folostinottu háiddo loi zaito manúic. Folostinor mazé Kaf Salim ikká moiye, ala Misiror mazé zettót mazé Yusuf háiddo montiri óiye, Yusufore to baccáye ejazot diba lage, sorkari háiddo ziín asé, inor de asé tuñí zendilla mone hoó, héndilla estemal gorí faribá. Tuáñrtu zendilla tuáñr giyan buddí asé, tuáñlla zendilla ekkán de asé de, tuñí háram ar de hálal zettót sinó, tuáñrtu tuáñr monca gorí tuñí de asé de, Misiror zedún niki rastríyo sombot asé, tuñí estemal gorí faribá, héen hoiyóre ejazot diyé. Ala háiddo montiri Yusuf aláihis salame ki goijjé? Elan gorí diyé. Misiror mazé hoó de gorib gonda ókkolore hoó de, Allar waste dam gorá zar, hon hon decor mazé hoó de tuáñra hái no faro, loi no faro, tuáñra aiyó. Logai. Misiror baade baccár de asé de dorbarottu aiyóre tuáñra logai. Elan gorí zettót diyé héttor mazé Folostinor mazé hát sári aiccé. Toi Yakub aláihis salam accíl de Folostinot. Te ala Yusufor bái de asé de, báiyain aró 10 zon accíl de, híin de asé de, ala no zon hítara de asé de. Yusufor bái zibá asé híbare no ane, baade Yusufor mar boitta bái zibá asé híbare no ane, uitará ar mar boitta accíl de híin beggún aiccé. Ek din aiccé, dui din aiccé, háiddo di diyóre duñrai diyé montor. Yusufe siní félaiye, uitará siní no fare. Kiyólla ítara to kuar mure félai diyé, Yusuf abbar de asé zaiyóre, ettú rakká de kurusir mazé boibo de ítara hone hoi fare. Te ítara siní no fare montor. Yusufe siní félaiye. Yusufe zettót mazé siní félaiye, ítara ek mottó háiddo diyóre duñrai diyé, ar mottó aiccé, ar mottó duñrai diyé, ar mottór mazé hoó de, hoó de tuáñrattú hoó de areggúa bái asé de uá, bái uá hoó de ainno, tuáñrare hoó de beci hoó de háiddo diya zaibo, erén hoó de tuáñrare uñthor huñzar hédun de asé de uñth loiyaré, uñthor huñzar hédun de asé, tuáñrare háiddo diya zaibo, tuáñra hoó de, tuáñrar bái uáre ainno. Te asolor mazé bái, no bái iíne de, foila mottó Yakub loiyaré dúhabazi goijjé. Te baforé zaiyaré zettót mazé hoiyé, bafe de asé de yián mani loi no fare, tuáñra hoó de mor fua age eggúa de asé de, héndilla hoiyóre tuáñra hefazot goríba buli loi zaiyóre, mor fua uá de asé de tuáñra ya hoçé añdá félaiye de mui, hoó de beci hoi faron hoó de Allaye hoó de yián more zanai dir. Tuáñra hoó de mor fua ibá yián goríballa né hoiyóre, bafe kobul no hár. Kobul no háite no háite tar baade ar din. Baade beci zettót hoór, baade bafe kobul háiye, bafe hoó de añára hefazot goríyum. Baade untú Yusufe héndilla gorí ítarare hoór, ítarare bondi goijjíl. Bondi goríyore tar baade abbar eri diyé. Baade ala ítara moto baforé zaiyóre añára hefazot goijjúm. Añára tuáñlloi wada dir, Yusufor dhoilla no goijjúm. Hénte wada tuwada diyóre baade bafe lasottú diyé. Diyóre ala ítara háiddolla giyé, zaiyóre e mottó de asé de héndilla háiddo bec gorí óde de uñthor huñzar hédun diyóre, tar fua mottó giyé furai baade, baade ziín niki háiddo montirir dendhák bandhák asé de manúic ítarare hoó de, ó buska uá mazé loi zaiyóre, hoó de añár kessú hoó de sombottí hoó de golai dógoi. Fan fata kessú háibar jinis, mulloman jinis kessú hoçé Yusufor maar boitta zibá asé, hítar budar mazé, hítar buskar mazé golai dibálla hoiyé, golai diyé. Te ítara zargói. Zargói de héçe tar baade ala Yusufe hoó de, Yusufor ziín dendhák bandhák asé, uzir nazir. Te ítara hoó de añár intú jinis fottor hoó de hoçé giyé goi. Te ítara dhak diyé, hoó de tuáñra tíyo, tíyo, tíyo. Tíyo aiyé. Hoó de tuáñra hoó de endilla, hoó de fan fata, hoó de sur gorí loi zargói. Te ítara hoó de no, añára kén endilla sur goijjúm, añára hoó de Misiror mazé sur goittó aiccí de no. Añára sur azot yián diyé no fari. Añára hoó de suror de asé de bisar gorí de manúic, añára kén sur goijjúm. Hóde zar héçe fai, tare hóde eri diya no zaibo. Zar cántar maze fai, zar táibbor maze fai, tare hóde eri diya no zaibo. Hóde osubida nai. Te cek goijjé de héçe faiyé de hoçé? Isúfor bái, Isúfor mal boitta zibá bái asé, íbar héçe faiyé. Faiyóre tar baade de asé de, ala itará hoódde, Ruáingar yián hoóiddiya, itará hoódde, hóde, ibá hóde suror bái suri diyé de hóde. Hóde Isúfo sur accíl, sóna hóde, íte yó sur goijjé de. Ó Allah, añáttu ayat ibá, e hotá yián lottai. Isúf alaihissalamoré de asé de, Isúf foigambororé, itará no báiye de asé de, hondilla de asé de. Ta dhoilla bodhoilla torika goríyoré babottú loi zai. Endilla kuar mazé, zon kuar mazé félai di. Baade ala Isúfor báiye zettór mazé, yián de Isúfe goijjé de, asóle báiyoré raite mone hoór de, Isúfottú de baboré aintó mone hoór. Te asóle báiyoré de asé de, yián golai no dile báiyoré síra gorí rai no farer, itará tó síra gorí no farer. Baade itará hoódde hóde, deikkó no hóde, íte yó hon sur. Hóde, ítar báiye hóde sur accíl. Toi añára amire muhtaramoré, étolla, ó Allah, añára asóle Ruáinga hóraf tó. Añára Ruáinga de asé de, Ruáingattún aró hóraf manúic bicí hom táibo, añí bicí duniyar mazé bicí hóbor hábori sai. Walla, añáttu bicí hóbor hábori de asé de, tuáñra giya ókkol loile faribá. Añí bicí hóbor hábori sai de, héçe Ruáingar dóilla tuáñra endilla borbadi manúic añí bicí hom lottai. Ruáinga, Ruáingaye añára amire muhtaramoré kiyé zunzuni dhaker, kiyé añára cíkkato gail der, añára cíkkato gail de. Te añí hédinna bordac gorí no fari, dhoóñr ekkán hotá hoó félai. Azikke obordac óiyoré, odoijjo mikká moiyoré. Hé to ebbere hoi hoi táile gom laniya uggúa maincór honó ekkán duc no faiyóre. Te añáttu yó odoijjo óiyoré, añí ekkán dhoóñr mikká moi hotá hoó félai, añáttu zaiyóre maf saiyó dóri. Te yá yó añára Ruáinga beggúlun cótkara 95 parsent añára asólor mazé háramir mazé asé, sóiyi na, añáráre háramir mazé añára hoiyé de, Kuranore de asé de bála estemal no gorónor zoriya rasta hínot tori giyói to. Baade Isúfe hoódde, hóde ín manúic hóde itará honódin hóde Isúfore félaiyé de ekkinile hóde monor hoctó de nuaní baade zendilla Hásinar doliriya hóde ekkinile tódde monor hoctó aníbo. Hóde aró hóde Isúfore hóde sur dhaker. Isúfe monto sinno no der. Isúfe sinno no der. Isúfe mone mone hoódde, hóde zal bái tar dóil sur óiye diri héng óiyoré. Baade Isúfe hoódde, hóde itará Isúfore hára felaiyé de. Hóde félai diyóre itará gola zuri gorí félai di, endilla gorí bafottú dure goijjé de héçe tódde Isúfolla ekkinile tará monor mazé hóde obubók goríbo. Hóde aró Isúfore hóde sur dhake. Yá yó añára 75 bosór molla fiça háiyoré. Añára tódde ekkinile obubók goijjúm. Ziíne ham gorér, itaráre hótom goríballa bóli. Ustad Háletor bodnam, Cék Burhánor bodnam, Umaror bodnam, Abu Amoror bodnam, baade abar kiyé Ustad Háletor nam goríba, kiyé Cék Burhánor nam goríba, kiyé Abu Amoror nam goríba, e no hók goríbore aiyó. Hók. Aññí 75 bosóror bútore aññí ki goijjí de? Aññí zimmadar óiyore aññí ki goijjí? Aññí netagiri gorí aññí ki goijjí? Hók goríbore zetodin no aiyó, etodin tuáñralla dec nái. Ar tuáñra zibáre dóngco goittó sóo, ibáre dóngco goráiya no zaibo. Kiyólla Isúfore de asé de itará hótom goittó saiyóre babottú ká Isúfolla ador muhábbot accíl de, Isúfe de asé de samnor mazé santarai, itar Isúfore de asé sóida goittó dekí de, yián de asé de baba hoiba ziba nobir fua nobi óibo de yián, itaráttu ducmoni aigiyói. Te Isúfore hótom goittó saiyóre, tará nizore nize zulumot fori giyói. Yá yó Abu Amorore hótom goittó saiyóre, Abu Amoror sáñti ziín asé ínoré hótom goittó saiyóre, tuáñra nizore nize beezzoti óiba, zilloti óiba, beadobi óiba. Hók goríbore aiyó. Hók. Ar Kuranore cúndor gorí de asé de buzíbar cesta goró. Kuranore ze mone hoó héen endilla sosori no diyóre de asé de ar zonore buzáiballa cesta no goijjó. Insánore Allar ducmon no banaiyó. Insán hoó de íba Allar dustó. Allaye insánore eçé ettebar goríbolla di fathaiye de, kiyóre de asé de zalem banaiballa, kiyóre de asé de mumin banaiballa, kiyóre kafer banaibálla, kiyóre munafek banaibálla, kiyóre de fasek banaibálla Allaye di faraiyé de no. Ín añára boni zargói de. Hétolla Kuranore gobír buzíle, Kuranore de asé de tofsil goró, maincór hañsé bála foóñso. Insánore Allar ducmon no banaiyó, insán Allar ducmon no, Allah loiyaré insán loiyaré beci dustó. Dustidari insáne siri fele de, Allaye no súre. Allaye dustidari no súre, insáne súri fele de. Te buzí faijjó buli acá gorí, akhiru dawana.